Merhaba oyun severler. Yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Evet, bugün sizlere Telegram grubumuzda kim ne yaptı? Bugün günün turnuvanın ilk maçları vardı. Telegram grubuna özel bir turnuva bu. Tabii ben turnuvalara falan girecektim ama Telegram'daki kardeşlerimiz beraber lig oynamayı çok istediler. O yüzden doğru sayıya ulaşana kadar bekledik ve 24 kardeşim, ben de dahil olmak üzere 24 kişi güzel bir lig kurduk. Bugün beraber ligi hem analiz edeceğiz, hem kim nerede ne yanlış yapmış, nasıl kadro yapılanması var, kim nasıl çıkıyor beraber göreceğiz. Like at, abone ol. Gelmek istiyorsan Telegram grubuna katıl. Bakın, Telegram grubu linkini tıkladığınızda sayfaya, oradan da sohbet etmek istiyorsanız, sorularınız varsa da gruba katılabilirsiniz arkadaşlar. İkisi farklı bir yer. Yine ben videonun tamamına geçmeden önce arkadaşlar şöyle bir altını çizmek isterim bak. Burada eee defansif gelenlere karşı anti taktikler var. Bakın, burada iç içe taktikler var. En az altından 7 tane taktik var. Bunu güzelce sesli olarak dinlemelisiniz. Bakın, sorularınız hep aynı. Rakip 4-5-1 geliyor, 6-3-1 geliyor, 5-2-3 geliyor, ne çıkayım falan. İşte bak, al sana anti taktik. Sesli şekilde dikkatlice dinlersen gayet güzel de verim alırsın, bu bir. İkincisi, yine çok fazla faydalı olduğunu düşündüğüm, bak, 4-3-3 anti taktik videom var. Yine bu ayın içinde çekmiş olduğum, bakın şurada 4-3-3'ler çöktü. Rakibin evde deplasmanda 4-3-3 geliyorsa, iyi veya kötü, canavar gibi bir taktiğin varsa, takımın varsa, mutlaka izlemeni tavsiye ettiğim bir taktik. Evet. Şöyle bir gelelim, bir şey daha göstereyim bu arada. Mutlu oldum bir anda bugün oyunla ilgili. Geldik burada Mete abiyle yine son maçta denk geldik. Geçtim buraya. 3-0 deplasmanda. Artık o da zaten ligin sonu. 4-3'te çıkmış kendi evinde. Görmüş olduğunuz gibi burada şöyle bir şey var. Lig tablosuna bakın, girdiğimizde ben birinci oldum arkadaşlar, bir puanla. Bir puanla birinciyim. İkincinin 59 puanı var. Kadroda da görüyorsunuz, ben dördüncü sıradayım. Birinci neredeyse benim tam iki katım güçte. Bakın, birinci benim tam iki katım güçte neredeyse ve ben birinci oldum son maçta. Şöyle bir şey, burada değinmek istediğim de şu var. Bakın arkadaşlar, geldik burada. Umudunuzu yitirmeyin. Bak, son maç hiç umudum yoktu, inanın. O çok fazla birinci olan, yani farklı olan rakip, ev sahibi, bak, 1-1 kalıyor, görüyor musun? Gol atıyor 86'da 89'da. Bak, oyunun güzelliğine bak. Yani benim şansımın olduğuna bakar mısın? 86'da 1-0 adam şampiyon, 89'da gol yiyor ve şampiyonluk gidiyor. Bana bir takımı hatırlattı. Sanki böyle bir Fenerbahçe maçı gibi. Evet, 5-2-3'e açmış, o da çok iyi. Bu arada tebrik ederim, helal olsun. 5-2-3 çıktığı için. 4-3 çıksaymış o maç gidermiş. Evet, görmüş olduğunuz gibi şansa kadere son an, bak, bu adam yense, 86'da attığı golle maç bitse, 59-62 puanla, pardon, 61 puanla ligi bitirecekti. Ama berabere bitince o 59 puanda kaldı ve şampiyon ben oldum. Cidden oyun şansımın tuttuğu anlardan bir tanesiydi. Güzel, sevindim. Şimdi gelelim asıl buraya. Ligimize beraber bakalım. Evet, Furkan Terim'le maçımız var. Hatasını gördüm. Yani uyaracağım onu da. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, 1-0 öndeyiz. Şimdi şuraya bir geçelim. Bir de 80'de kırmızı kart dedim. Bu da saçma. 79'da sarı kart. 80'de kırmızı kart. Bak, görüyor musunuz? 79'da. Ya, oyun vermek için veriyor. Başka bir şey. 79'da ikinci kez kasti faul. 1 dakika sonra rakip menajeri azarlamak diye saçma sapan bir kart. Yine şaşırtmıyor. Şöyle gelecek olursa, bak, 17 şuta 6 şut. Aramızda 4 rank fark var bu arada. 4 rank ve %61 ile oynadık. Şimdi burada Furkan'ın bir takımına bakacağız, benimkine bakacağız. Bak, benim takımım 82, 81, 78, tabi maçtan sonra dostluk maçlar attığım için şöyle, hadi göstereyim hatta. Bak, şu an mesela neredeydi? Ha, dostluk maçı, bak, hakkım yok benim, atamam. Attığım için, maçtan sonra attığım için öyle gelişti. Bakmayın öyle olduğunu. Evet, 81, 82.
78, 73'te zaten satılık oyuncu. Bak 81, 80, 77. Ha ben maçında bunlar hepsi 70'ti bu arada defanslar. Kırmızı kartla yedi. Kalecim de 73'tü, 75 oldu maçtan sonra. Şimdi Furkan'ın takımına gelelim mi? Lig tablosu diyelim. Furkan şöyle. Furkan Terim. Şimdi Furkan 81. Bak bir tane 18'lik oyuncu alacağım diye hemen dadanmış ve burada aslında orta sahası güzel. Kötü de değil. Bak görüyor musun? Bak, 18'likleri toplayacağım diye çok büyük hata yapıyor. Bak gerisi 70 bak bak görüyor musun? 79 bak kalecisi benden üstün ama takım kötü. Bak defanstaki hataya bak 61 57 61 dengesiz bir takım. Bak 80, 79, 70 yok bak. 403 çıktı 81, 63. Ya bak gözüm dengeli takım yapmazsan bak geldin bak örnek. Bak örnek 78, 81, 82. 77, 80, 81. Bak 403 santim. Bak 70, 70, 70 bak 4 tane defansa bakar mısın bak. Ben burada 85'lik defans da alırdım ama bak bunları yaptığım için dengeli bir stoper şey oldu. Bak, kalecileri sayma. Kaleci benden üstünüz zaten. Burada tamamen kadro yapılanması kötü olduğu için yedi. Bak taktikle hiç alakası bile yok. Taktikle bir gram alakası yok şu mağlubiyetin. Tamamen taktiksel takım kurgusuyla alakalı bir mağlubiyet. Olsun en azından bu bir örnek olsun ama yani burada aslında Furkan'la ilgili size bir örnek söyledim. En iyi oyuncuları genç diye tüm takımı satıp da en iyisini alıp da e, yani yüzümüze makyaj yapıp affedersiniz kıçımızı açık bırakırsak mağlubiyetler kaçınılmaz olur. Yanlış hareket. O yüzden mağlubiyet geldi. Evet, şöyle bir bakalım. Evet. Mukapul ve Rosenvers yani Oğuz kardeşimizin maçı vardı. Oğuz 10'da gol atmış. 11 54'te de gol yemiş. 9'da 9 şutla gelmiş. Evet. Oğuz'un defansif çıkacağını tahmin ettim ki Oğuz bence çok kötü bir takım şu an. Takıma sahip bak 4-5-1 ile sağlam mantıklı bir hareketle çıkmış. Şimdi Oğuz'a ve şeye bakalım. Geldik burada. Oğuz benim ekibimde olduğu için şöyle birer puanlıkları var. Şurada. Bak Oğuz 75 bir tane bak görüyor musun bak 77 70 var. Elinden geldiğince dengeli bir takım kurmaya çalışmış ki dengesiz orta sahası. Defansta 73 72 68 71. 72'de kalecisi var. Şimdi öbür kardeşimizin takımına bakalım. Mücopol'un. Geldik burada Mücopol. Evet burada Cardiff. Bakalım 77 güzel forvet hattı iyi uyumlu. Evet orta sahada bak 78 71 69 var bir tık düşük kalmış. Evet defans hattını tahmin etmiştim. 81 71 60 bak dengesiz çok dengesiz de düşmüş bir de. Kalecisi 73. Ve de 4-5-1 gelmiş ki bence burada Mücopol şanslı çünkü rakip sonradan satışlara başladı. Ve dengesiz bir takım var. Normalde o 4-5-1'i dengeli bir takımla yense şuradan puan alamazdı ama dediğim gibi evet forvet hattı güzel. Orta saha çöküşe geçmiş. Denge olayı defansta bitmiş zaten. Yani kendi kendine bir hata yapmış orada. Dengeli takım kurarsanız sonuçlar daha güzel gelir. Evet. Yine burada bakalım Serdar deplasmanda Emre Bağcı 2-0 yenmiş. Bakalım 6 şuta 3 şut 5-4-1 A ile 4-5 ikisi de defansif taktikleri seçmiş. Şimdi burada bir dengesizlik var. 5-4-1 A ile 3 şut 4-5-1 ile 6 şut var. Mesut'la şeye bir bakalım. Emre Bağcı. Bir Emre Bağcı'nın takımına gideyim. 5-4-1 çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam evet. Emre Bağcı'ya geldik. Bakalım 5-4-1'lik takımı nasıl? 93 bir tane Salah var. Güzel forvet mantıklı. Orta sahası 5-4-1 için güzel. 5-4-1-B demiş. Evet hepsi uyuyor. Evet bak görüyor musun hatayı? Bak defansa bak. 5-4-1 oynadı bak. 77, 75, 60, 59. Neden biliyor musun? Salah'ı aldığı için. Salah'ı aldığı için takım öldü. Bak
60-59 bak. Bu takım bak kaleci 64. Yani mağlubiyet normal. Mağlubiyet anormal değil arkadaşlar. Deplasmanda bu adamın 6-7 şut çıkıp onun 5-3 şutta kalması. Bak Serdar'a bakalım. Serdar'a bakalım. Hızlı hızlı bir geçeyim hemen. Serdar neredesin? Şurada. 4-5-1 çıkmış 76. Aa bak orta saha mükemmel. Bak defansa gel. Defansa abi tamam daha diyecek bir şey bile yok. Normal abi. Bu mağlubiyet normal. Çünkü ev sahibi çok kötü bir kadro kurmuş. Neden? Salah'ı almak için. Evet Beyza Hoca'yı tebrik ederim. Beyza Hocam bak. Oyunun en sağlam adamlarından birini yendin. Helal olsun. Şaka yapmıyorum bak. Evet. 3-4-3 ile çıkmış Bey'le ve 4-2-3-1 oynamışlar. 9 şuta 7 şut. Deplasmanda aslında Zebunam güzel oynamış. Hatta şöyle bir sakatlıkta biraz dengeyi bozmuş tabii ki bu tarafta. Beyza Hoca'nın tarafında ama tebrik ederim. Güzel bir rakibi yendiğin için. Vallahi güzel bir rakip yendin. O kadar söyleyeyim. Evet. Şimdi iki kadroya bakalım. Biri 3-4-3 B çıkmıştı. Hemen bakalım mesela mantığa. Evet, bak forvet hattı güzel. Orta saha dörtlüydü bak güzel. Defansı çok mantıklı kullanmış ama tabii burada 68'i çok kötü dengesizlik yapabilir ama rakip zaten kaleyi görünce vur oynadığı için tabii bu bence olmamış defans. 80-70 ama tabii satışlar da burada önemli. 76'lıkta kaleci var. Tebrik ederim cidden güzel bir rakibi yendin. Şimdi onun takımına bakalım. Belki onun takımına göre bir atak yaptı rakibine göre. Bu da olabilir. 4-2-3-1 çıkmıştı abimiz. Bakalım. Evet bir tane 62'lik oyuncu var. 80'lik oyuncu. Evet burada da zaten dediğim gibi defans bak. Hem rakibe göre çıkmışlar. Bak onda da defans zaten çok dengesizmiş. 61'lik oyuncu savunma hattını çizmiş. Ama ona rağmen deplasmanda 4-2-3-1 ile güzel oynamış. Tebrik ederim ikisini de. Seçimler doğru en azından. Evet. Ali ile Reis berabere kalmış. Reis 1-0 öndeyken sakatlık olmuş ve 1-1 bitmiş 80'de yediği maç golle. 11'e 9 çok dengeli bir maç gitmiş. Yani 4-4-2 tercih edilmiş. Deplasmanda ve 4-3-3 B oynanmış. Şöyle bakalım Wigan'la Wimbledon. Wigan'a bakalım, Wimbledon'a bakalım. Wigan şöyle baktık. Berabere bitmişti. Wigan Atletik. Evet 4-3-3 oynamış 81-76. Sanki 4-4-2'ye daha yaktın. O orta saha çok kötü. Bak sana bir söyleyeyim mi? Sen bilmem rakibini görmedim. Defans attın güzel. Orta saha çöp. Orta saha çok kötü. Orta saha anormal kötü. Evet bakalım şöyle. Abi işte bak şu 81'lik oyuncular 76'lık oyuncular yerine 75-76 alıp da orta sahanı biraz daha güçlendirsen bence daha güzel sonuç olurdu. Bir de Wimbledon'a bakalım hemen. Şöyle geldim. Wimbledon'a bakalım. Berabere kal. Bence ev sahibi berabere kaldığı için şanslı arkadaşlar. Ama tabii burada Wimbledon'u görmediğim için bir şey de diyemedim. Evet, şuradaydı galiba. Evet, Reis. Aynen. İsimden isim daha yüksek. 4-4-2 tercih etmiş. Gayet dengeli güzel bir takım ama burada defansif orta saha olmaması bence 4-4-2 daha kullansan daha mantıklı olurdu. Defans çok kötü burada da. Evet. Kaleci çok kötü. Evet. Yukarı bakın arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla şu anki en büyük noksan defans oyuncuları yerine sürekli hücum oyuncularını baz almanız. Defans oyuncularını yükseltmek için hücum oyuncuları daha güçlü olsun diye defansınızı çok kötü yapıyorsunuz ve mağlubiyet böyle olursa kaçınılmaz olur. Üzülen siz olursunuz. Bu konuda bence bu videoyu güzelce izleyin arkadaşlar. Bakın. Hem bu da tecrübe olsun başka ligler için. Şöyle bir geldik. Evet Furkan'la Utku'nun maçı varmış. Umut muydu? Utku muydu? Umut. Ha, Utku nereden çıktı? Evet. 2-2 bitmiş. Bakalım neler olmuş burada. Son saniyeler, son dakikalar beraber. Evet. Umut bayağı iyi oynamış. 4-5-1 ile ezmiş resmen. Evet, biraz ev sahibi şansa şeyi kurtarmış gibi. Puanı kurtarmış gibi. Bakalım
Furkan'la Umut'un başına şöyle bir bakalım. Furkan fal değil. Evet, Furkansa şurada bir yerde gördüm. Bakalım. Evet. Yani 73, 70, 64 evet. Bak burada da yine aynı bak. Görüyor musun bak. Orta saha güçlü. Bak defans kötü. Kaleci yok kaleci. 65'lik kalecilerle arkadaşlar olmaz. Vallahi yanlış yapıyorsunuz. Yani bak kalecinizi defansınızı güçlendirmelisiniz ya. Bunlar hepsi benim abonelerim yapmayın. Bak adam ne kadar dengeli işte dediğim bak bu bak 73, 76, 75, 73, 73 bak. Dengeli takımın güzelliğine bakar mısın? Tam bir güzellik harikası. Ciddi söylüyorum bak. Forvet attı. Forvet'teki bak emin ol alt taraf yani geri tarafı sağlam olduğu için şu 65'lik oyuncu hiçbir şey. Ben tebrik ederim Umut'u. Bence yani bir de 4-5-1 galiba çıkmıştı. Abi çok güzel takım kurmuş. Rakibi mağlubiyeti hak etmiş. 2-2 çok şanslısın cidden. Oyun bana ilk gösterdiğim şampiyonluktaki gibi sana kıyasa 86'da adam gol atıyor. Şampiyon oluyor. 89'da gol yiyor. Şampiyon ben oluyorum gibi. Bu senin şansın olmuş harbiden. Evet, Batu Ünal kendi evinde Cezdi'ye yenilmiş. Burada da bak daha bakmalı yemin ederim. Bak bakmalı. Kesinlikle Batu'nun defansı ölüdür. Ben şu an gruptaki o A6'ya 5 şut bakacağız. 5-3-2 çekmiş. Bir bakacağım. İkisine de Cezdi ve Batu Ünal. Bakalım hemen. Berabere kalmışlar. İkisi tebrik ederim. Cezdi ve Batu Ünal. İlk önce bir Cezdi'ye gitmek istiyorum. Cezdi. Abi ben neden görmüyorum Jezdi'yi? Abi Batu İnal'ı gördüm ama ben neden Jezdi'yi görmedim onu anlamadım. Bakalım dur bir. Batu İnal'a geldik. 79, 78, 60, 68, 79, 76. Evet 5, 2, 3 mü çıkmıştı? Evet güzel bir 5. Savunma güzel. Kaleci bak kaleci adam bravo. Kimdi o? Batu. Kaleci güzel evet. Defans hattı güzel. Beşli savunma güzel olmuş. Orta saha bir tık sekse de bence mantıklı olanı yapmışsın. Ha öbürü seni yenmişti çünkü daha üstte olabilir. Evet 79, 78, 68 güzel seçim bence ev sahibi olarak. Sadece taktiksel bir hata olmuş olabilir. Evet Jesse'de Donchester'a bakalım. Donchester'a bakalım. O da şurada. Ben berabere kaldı diye kafamda kaldı. 80 evet bak forvet attı. O da 4 tane forvet almış niyeyse. Evet orta sahası da bayağı iyi. O adam takımı kurmuş beyler. Adam takımı kurmuş yani buraya diyecek hiçbir şey yok. Bence Batu'nun mağlup olması anormal değil ama taktiksel de orada bir şey var. Ee, Bence Jezli'nin takımı hem güçlü hem de yani ikisi de defansif gelmişti galiba. Kafa kafa zaten maç. 5-2'ye 5-2-3'e 5-3-2 oynanmış. Evet burada dediğim gibi formasyon farkı. Öbürünün formasyonu daha güzelmiş. Evet 4-3-3B'ye 4-3-3B deplasman güzel oynamasına rağmen kaybetmiş. Bakalım Rubox yenmiş. 4-3'e 4-3 çıkmışlar. 60 çok kötü. Abicim defans hattını kesinlikle sağlamlaştırmalısın. Mağlubiyetler kaçınılmaz olur ileriki maçlar için ben sana söyleyeyim. Yani sen bu takımla 1-0 yenmişsin ki rakibinin şimdi ya o rakibini şey yapamadım. Tanımlayamadım harbiden. Bakalım 4-3-3 oynamış. O abi adam şanssız. Vallahi şansın yok harbiden. Tamamen şanssızlığa yenilmişsin. Ya da taktiksel bir seçim hatası olmuş bilmiyorum. Ya oyun şanssızlığın kesin var. Orası kesin geçmiş olsun. Ev sahibi bence çok şanslı. Onun şansından dolayı tebrik ederim. O takımla 1-3 puan yani çok iyi harbiden. Evet, Bayrambo evinde XX 105'i 2-0 net galibiyet 8'e 5, 4-2-3-1'e 5 ikisi de defansif çıkmayı tercih etmiş. Ta burada bakalım hemen takımları da görmek istiyorum.
Rambo'ya geldik. Evet. Bisek. O abi. Ne kullanmıştı? Dur bakayım. Rambo. Defansif ikisi çıktı. Evet 5-3-2 ha tamam. 4-2-3-1 öbürü yapmış. 5-3-2 bile olsa bir takım yani baya kötü. Orta sahası. 5-3-2. Bakalım. Öbürü nasıl? Bir de o var tabii. Ona göre bize göre kötü diyorum. Evet. Forvet hattı aslında güzel. Orta sahası da güzel. Evet. Defans hattı. Defans hattı kötü. Defans hattı evet bak forveti orta sahayı mükemmel yapmış ama defans hattı mesela şu 73'lük kaleciyi satıp da bir tane savunmaya takviye yapabilirdin. Evet. Rakibine hemen bir bakmak istiyorum. Hemen X'ti. Geldik buraya. X'in şeyi Playmount. Playmount'a gidelim hemen. Defans hattın çok kötü Bayram. Evet. Burada da abi defans hattı çok iyi ama 4-2-3-1 gelmişti. Abi 4-2-3-1 evet daha dengeli bence. Formasyon farkıyla bence Bayram iyi kurtarmış. Bence Bayram bu maçı çok güzel iyi sıyırmış yani. Ama sana şöyle söyleyeyim. Takım bende olsa ben 4-3-3 çıkardım. Çok netim. Defansif gelmezdim. Vallahi defans. Abi yani şansa kadere bırakacağım ama direkt kafa atardım. Ne olursa olsun. Zaten yenilmiş yani. Evet Furkan 1-0 öne geçmesine rağmen berabere bitmiş. Ev sahibi üstün oynamış. Bayağı da üstün oynamış. 4-5-1 ile Furkan mantıklı çıkmış. Bir puanı da kapmış. Hemen Huddersfield bakalım. Berabere kalmış. Puanını kurtarmış. Furkan Fal. Oo abi işte bak çok kötü hata. Yani şu 96 Declan Rice'ı almak için abi 68 ha, bak yanlış yapıyorsunuz. Sen şimdi bu orta saha bak kaleye bak. Sen bu orta saha defansı toparlayana kadar eminim ki bayağı geriye gideceksin. Yani başarılar diliyorum sadece. Diyecek bir söz bulamadım vallahi. Evet bakalım şimdi Furkan'a. 75 güzel. Bunun da orta saha kötü. Defans hattı güzel ama mesela yine bak ha bak. 92'lik adam alacağına yani aslında güzel hani defans hattın güzel rakibe göre zaten. Ama bak mesela 92'lik adam alacağına 80 bazında yap da orta sahanı takviye etseydin bence daha başarılı olurdu. Güzel takım ama defans güzel. Kale güzel gerisi çökmüş. 1-1 değişik. Y5 2-1 galibiyet. Şöyle bakalım kırmızı karttaymış rakip ve 89'da galibiyet gelmiş. 18 şuta 4 şut zaten hak eden kazanmış. J5'de YB'ye bakalım. Hak eden kazanmış burada. Oo abi forvet attı. Evet orta saha iyi gene. Defans yani 82, 80, 78, 65 kötü. İki kaleci 75, 74. Abi iki kaleci 75-74 o zaman mesela 75'liği bırak 74'lüyü satıp şu defansa ya da orta sahana ya da forvet hattına takviye yapsaydın bence daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Ben mi yanlış düşünüyorum bilmem ama bir yanlışlık var arkadaşlar. Bak bir yanlışlık olduğunu altını böyle kalemle karalaya karalaya çiziyorum. Evet. Bakalım buraya 80, 75, 72 güzel forvet attı. Al bak 4 tane forvet. Yine bak burada da bir hata var. Şimdi bak 70, 80, 75, 72, 71 burası. 75, 71, 66'ya düşüyor. 83, 64, 68. Abi kadro yapılanmanız yok yanlış kaleci. Mesela şu 83'lük defans. Efendime söyleyeyim 80'lik forvet. Bunlar yerine ilk defansta kale hattını korusan daha mantıklı olurdu. Geçmiş olsun inşallah diğer maçlarda daha iyi sonuçlar olur. Şimdi bir genel bir derleme yapacak olursak Ferdi'nin Mia'nın maçına da bakalım. Evet Ferdi çok net galibiyet almış. 7 şuta 9 şut. O ne öyle bakalım. Ha 5-2 çıkmış. Evet aslında güzel de oynamış Mia ama 4-3'te net galibiyet almış Ferdi.
Değişik bir maç olmuş abi. Yani 5-3-2'ye 3 tane 7 şut atıyorsun, %42 ile gol. Paslı oyun çıktıysa tebrik ederim Ferdi. Bakalım Ferdi ile Murat'ın arası. Evet, Ferdi zirvedeymiş bu arada. Bakalım Ferdi'nin takımına. 82, o Ferdi'nin forvet hattı çok iyi. Orta sahası çok iyi. Abi yani Ferdi takımı kurmuş. Ferdi'yi tebrik ederim. Ferdi takım kurmuş ama Cardiff bence yani burada bir bakalım. O da güzel takım kurmuş. 5-3-2 gelmişti galiba yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bakalım. O abi bak işte. Yine bak yine altın çiziyorum. Bak 82, 78. Abi bak 77, 77. Bu forvetlere falan bak şurayı şu defans hattını biraz sağlamlaşırsa çocukları daha iyi olur. Bakın genelde görmüş olduğum bir yanlışlık var. Kadro yapılanmanız çok kötü. Taktiksel hata değil bak. Olayın taktikle hiçbir alakası yok. Rakip tamamen sizin kadrosal hatalarınız. Kadrolarınızda ilk önce defansınızı, kalenizi sağlamlaştırmanız lazım arkadaşlar. Gördüğüm tüm hatalar evet iyi oyuncu alayım, genç oyuncu en üst oyuncuyu alayım ama daha demin dedim ya sen yüzünü güzelleştirirken kıçın açık kalmış dedim ya. Evet tabiri neyse işte anladınız. Şu an işten geldim yorgunum. Yani tabir ettiğim şey tamamen bununla alakalı. Biraz kaba oldu ama bu alaka. Yani vitrine insanlara güler yüz gösterirken arkanız kan ağlıyor arkadaşlar. Olmaz. Defanslarınız çöp. Kaleciniz çöp. Taktiksel hiçbir hata yok şu an. Tamamen kadro yapılanması çöktüğü için olmuş. Evet, yarın inşallah satışlarınız bol olur. Ee, Bu tabii ki günlük olmayacak. Bugün ilk günü diye yayınlamak istedim. Müsait oldukça haftada bir, 5 günde bir, 3 günde bir mutlaka videolar, incelemeler gelecek ama altın çiziyorum çok büyük yanlıştasınız. Defanslarınızı, kalecilerinizi gözden geçirin. Başarılar.